Du, da, mein Kumpel, kannst nicht entgegenkommen? Okay, let's go. Let's go. And if some of those freaks come running, you know what to do. Ja, Mann, go. Die Richtung. Here we go. Ja, gut, geh du mit. We better get a move on, huh? Ja, Bruder, wo möchtest du hin? Right behind you. Gefällt's dir da schon, oder? Who's next? Wer der Nächste? Here we go. Here we go. Here we go. Ja, Mann, geh. Let's do this, brah. Shit, that's a big mother. Better take him down before some of his friends show up. Der da vorn. Schläger, ein Schläger. Mag dort treten. So, oder? Irgendwann einmal. Pass auf, überhackel. Das überzeugt dich. Vielleicht aber nix. Etwas. Der muss man umhauen. You giant fuck. I never liked that. Ja, du, wer schieb nicht rum? Even when he was fucking. Bei meine Waffen. Okay, Titus. Dein Freund hab ich. He don't want to help us at all. He's just worried about his own crew. Good to see you back, brothers. Kaiwin. Hey, brothers. I'm starving, huh? And I need a motherfucking smoke, huh? Metallkanabo. Taugt das was? Ja, schau diesen Prügel, ja. So you want to get to Block C? I can let you pass, brothers. But first, you gotta do something for me. First off, I need more firepower for my boys, so they ain't so fucking afraid of those things. What you brought ain't gonna do. We need you to get more. Upstairs, there's an armory, but it's crawling with those walking corpses. Hol die Munition aus dem Waffenlager. Yeah, I'll give you a hand. Bring back as many of those weapons and all the ammo you can carry. My boys will show you the way. I'll wait here with Mowen and the ladies. Don't worry now. They be safe with us. Unless you try and fuck me. Hey, Kumpel. Finger weg von den Damen. I don't want to stay here with them. I want to go with you. Everything's still all right. Damen, bleibt mir treu, komm gleich wieder. But Jin, she. Pass auf, meinen Krempel da reparieren. Weiter geht's. Mehr muss der nicht können. He's coming. He's on his way. Titus says we all gotta listen to him. But he'd listen to me. Komm erst mal hier. Besides those dead motherfuckers, there's some guards in there too. Pass auf, das Waffenlager. Wo treibt denn ihr da? Das ist der Hausmeister. Hey. Kriegt em Schert nafgelegt. Weiß ich nicht, wenn mer's hier noch hau. Scheiße, ich sieh nix. There they are. Aber wie schaut's denn aus? So, ja, hört's. Geht, oder? Kleine Molly-Party. Vorne drin bleiben. Brenner. Was sagt dann? Alles ausgebrannt? Schon, gell? Aber ich glaub, die vertragen noch was. Aber hallo. Der Wärter. Schluss damit. Show yourself, you bloody cowards! Komischer, ne? Braucht diese Gasflaschen, ne? So, oder? Aber die Gasflasche zur Verdauung. Die schwere Pistole. Hätt zwar ein größeres Magazin gegeben, aber mir ist der Revolver lieber. Ich glaub, der wollt irgendwas sagen. Ah, nothing ever works the way it's supposed to. Wer ist das, der Kevin? Braucht nur Gasflaschen? Titus wanted me to help you out. Ach so, das ist zu. I'm Kevin. Titus thought I could be of some help. I've unlocked a few doors in my day, you know? But there's nothing I can do here. This lock's tamper-proof, man. And I need the master key. Only the senior guards have those. So get the master key or you ain't getting in. Got it? Der Master Key, ja gut, bleibt mir nix übrig. I'll give her a shot. All right, the senior guard should have the key. When all hell broke loose, he hid out in his office with three of his thugs. The office is down that corridor. I'll stay here and fiddle with this fucker. Im Büro. Dann schau ich mal vorbei. Mit der Gasflaschen. Und das Büro befindet sich da ums Eck. Mal schauen, was die wissen. Keep your head down! Das ist aber unfreundlich. Bumm, überzeugt. Eindeutig. Pass auf, das Faxgerät. Das Kollegium, selbstverständlich. Militärmesser. Brauchen mer nix. These assholes can't hit shit! Come here, you ugly motherfucker! Pass uff, des war alles. Na gut, wenn nimmi mehr war, soll mer des recht sei. Der Key, jawohl. Unverschämt. Zombies, draußen bleiben. Pass uff, Kevin. Den Key hab ich. War leichter als gedacht. Good. Now I'll start working on the door, and you make sure I don't get a nasty surprise. Eine böse Überraschung. Steht wo so? I just have to swipe this card through and... Wait. Why'd that door open? The hell? Let me give it another shot. Damn. I hope I didn't fuck the electronics up. One more try. Holy shit, if that double door opens, we are screwed. Befürchte, da kommt gleich was. So let's roll the dice. Fuck! Get ready. We're in for it now. Watch my back while I work on the lock. I love the smell of napalm in the morning. Kevin, wie schaut's denn aus? Lebt ein bissel schon, oder? Ja, Johnny, was sagst denn? Er brennt ganz munter, aber es juckt ihn gar nix. Jesus Christ. You're like the fucking angel of death. I definitely wouldn't have made it out on my own. Okay, door's open. You ready? Get in there and grab what you want. Wie schaut's denn aus? Maybe you'll find something for me in there too. Die Uffert. Wie schaut's denn aus? Haben die eine Flinte für mich? Ein Knüppel. Yeah, you're gonna have to look around a little. Just take what's left. Scheiße, take what, jetzt krieg ich eine Flinte. Mit Titus, ja gut, ich hau ab. Bauplan, Sturmgewehr. Gibt en do net. So, das war das Putzkammerl. Da kann man noch ein bissel reparieren. Die Gasflasche nehmen wir mal mit. Zur Sicherheit. Könnt ja noch was auftauchen. Von den Zombie-Gesindel. Oh, genau ins Hirn geworfen. I love the smell of napalm in the morning. Ja, is offen, oder wie? Bei der Titus, bin zurück. Deine Waffenkisten. Komm mal, bleib liegen. So, jetzt lass ma widder hinter, gell? Ein ewiges Hin und Her. Hey, you want something or are you just wasting my time? Nein, Mann, forget Oppung. Eigentlich wollt ich da hinter. Better watch your back in there. Eine Nebenaufgabe, ich hab die genommen. Mann, ich werr nie fertig. Now, you got some balls, eh? Ah ja, grad die Schachtel voll. That's all there was? That's not gonna do it. We're gonna have to figure something else out here. My boys aren't moving. Vorschlaghammer. Brauch ich den? Ja, Mann, da steht er. Not till they get some more weapons. Pass auf, Stufe 32 sin ma aa. Erhöht die Haltbarkeit. Treten. Macht das da. Ich glaub, alles kriegen ma eh nicht voll. Das Fleischermesser. Brauch ich das noch? Was sagt der? Tantes Küche. Looks like we're gonna be here a while. So we need some food. My boys get too hungry, they get cranky, they get mean. Things could get rough. How about you go for the kitchen and bring us back some food, huh? Jetzt hol ich diesen Deppen a Brotzeit. Der des Wahnsinns. I'll do what I can. The kitchen is nearby, next to the cafeteria. I can't stay here. I can't do it. Ja, Mann. I can't. Soll ich Massage auch noch verteilen? Please hurry. Hey, you wanna buy something decent?